Aduh, Mbak, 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 kenapa Mbak? Saya pingsan, Pak. Aduh, pingsan beneran, Mbak? Beneran, Pak. Iya. Aduh, Nya, kesini Nya. Wah, apaan sih, Bang? Oh, ya Allah. Ada yang pingsan nih. Hah? Ini kan Mbak Tari, bininya Bang Jamil. Iya, Nya. Waalaikumsalam. Lo, Sin. Nya. Sendirian lo? Sendirian, Nya. Pagi lo mana? Nah, Riki lagi nengokin orang tuanya, Nya. Lagi sakit. Gua kira lo ada masalah. Lo masuk, Ki. Ada babe di dalam. Nya mau kemana? Mau ke pasar, belanja. Kenapa? Lo mau ikut? Nggak, Nya. Ayo ikut babe aja. Ya udah, sono masuk, Ki. Ya. Assalamualaikum. Salam, hati-hati, Nya. Iya. Bang, coba, Bang. Itu 2.000, ini 3.000. Dona ya? Iya, Pok. Ya Allah, anak poleha, Pan? Iya. Ya Allah, perasaan lu udah punya anak, hamil lagi lu ya? Iya. Ini pasti anak kedua nih, ya? Ini anak keempat. Oh. Amat lo hamil. Ada yang hamil lagi nih. Wah, kalau ini mah gue tahu nih. Siti, Pan? Iya, Pok. Ya elah Siti. Pan lu baru kawin kemarin lebaran haji. Iya, Pok. Tokcer. Mantep. Bagus. Biar sehat mama anaknya ya. Kasih, Pok. Loh, orang hamil pada ngumpul di sini semua, udah kayak posyandu nih. Kenapa bisa pada ngumpul begini ya? Ini pasti nih. Ini anak yang kedua, ya kan? Iya, Pok. Tahu kan gue. Kalau yang ini hamil juga ya? Pok, ini saya. Iya, saya emang gendut. Sorry deh, Bang. Ya, mirip soalnya. Nggak apa-apa. Tapi istri saya juga lagi hamil, Pok. Oh iya? Mana dia? Nah, ini udah nyusulin. Bang! Nih, Bang, kunci rumahnya. Nah. Ayo titip dulu ya. Iya deh. Ayo mau arisan dulu. Muah, muah. Pergi dulu ya, Bang ya. Iya, hati di jalan nih. Iya. Narik arisannya. Iya. Yuk, Bang ya. Dadah. Dadah. Muah. Mantap ya, Bang ya. Iya. Bini lu mentereng. Yang bini pejabat. Ayo mau pejabat, Bu. Pejabat apa? Pejabat sayur mayur. Namanya juga kontrakan, Be. Betah nggak betah. Ya udah, kalau nggak betah, kamu kembali aja ke sini. Ayo sama Bang Riki tuh udah mutusin kalau kita mau ngontrak aja. Berarti kamu betah di rumah kontrakan? Ya, enak nggak enak sih, Be. Enaknya? Enaknya bisa bangun siang. Nggak ada yang ngomelin. Nggak enaknya? Nggak enaknya, bingung bayar kontrakannya. Gue yang bayarin nggak? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Nya. Ini, Nya. Sinta. Ya, Nya. Lo inget gak sama si Dona? Anak bontote poleha. Oh, Dona yang tinggal di Semarang sama suaminya. Oh. Oh. Ih, enak ya, Nya. Udah mandiri, punya rumah sendiri, tinggal sama suaminya. Ayo kapan ya, Nya? Bayar kosan aja empot-empotan. Ya, kalau entu mah gimana lo nya aja. Ini masalahnya masalah anak. Ah, emang kenapa anaknya, Nya? Sakit? Kagak. Terus tadinya ketemu sama dia. Sekarang anaknya udah 2. Yang atu paling gede 1,5 tahun. Yang atu lagi masih 5 bulan dalam kandungan. Oh. Lah, lu cuma segitu aja reaksinya? Lah, kagak ngiri apa lu? Hah? Si Dona aja anaknya udah 2. Lu atu aja belum. Ya elahnya, namanya manusia kan beda-bedanya. Ada yang dikasih cepet, ada yang dikasih lama. Ya elah Sinta, gue nih ya rasanya udah ngebet banget kepengen nimang cucu. Kalau ngeliat orang-orang tiap hari main sama cucunya, ngurusin, mandiin tiap pagi, nyuapin, ngajak main. Kalau yang laki ajak main bola, kalau yang perempuan ajak main boneka. Nah lu kapan dong? Nya kok jadi maksa gitu sih? Tuh, Potije tuh lebih tua. Suruh aja Potije duluan. Apaan nih tiba-tiba duluan? Bukan hamil. Enak aja. Bagaimana gue bisa hamil? Kan lagi gue ada di Malaysia. Makanya hamil. Kagak-kagak aja lo. Bobi. Nanaonan ya. Mau ngapain? Mau bobo lah. Bobi, kamu teh pergi atuh ke sana ngojek. Malah males-malesan. Tenang aja, Mi. Bobi teh kan sekarang udah bebas. Maksud kamu teh naon? Kan sekarang teh Bobi udah punya istri, ya kan? Udah jadi duren, duda keren, ya. Jadi udah nggak punya tanggungan lagi, udah bebas. Mau kerja boleh, nggak juga tenaon-naon. Kerja teh nyari rejeki, itu kan buat masa depan kamu juga. Gimana sih kamu teh malah males-malesan? Ayo atuh ngojek. Ih. Ada apa, Mi? Pagi-pagi udah ribut. Ini si Bobi teh, aduh, papi males pisan. Ngojek, mami udah nyuruh ngojek. Udah atuh, si Bobi jangan dimarahin aja, Mi. Dia kan baru bercerai. Udah, Bob, pinjem kunci motornya. Biar papi yang ngojek aja. Nah, ini baru papi yang soleha. Waktunya mandi, biar seger, suara kenceng, bulunya lebat, ya kan? Geng. Aduh. Ya, Geng. Kayaknya perlu dibantu tuh, Geng. Aduh. Mbak. Aduh. Mbak, kenapa, Mbak? Aduh. Mbak, kenapa, Mbak? Saya pingsan, Pak. Aduh. Pingsan beneran, Mbak? Beneran, Pak. Iya. Aduh, Nya, kesini Nya. Wah, apaan sih, Bang? Oh ya Allah, ada yang pingsan nih. Hah? Ini kan Mbak Tari, bininya Bang Jamil. Iya, Nya, terus digimanain nih pingsan? Hah? Ya, ini hamil apa busung lapar nih, Bang? Ih, Nya, ini hamil. Pingsan lagi. Terus, Nya, ini gimana, Nya? Au. Oh iya, saya lupa, Nya. Lupa apaan? Saya numpang pingsan di sini ya, Nya, ya. Hah? Nya? Ya. Nah, awas lo ya, berani-berani nyuruh gue ambil duluan. Awas lo, gue bejek-bejek mampus lo. Ih, ayah kan adenya Empok. Empok lebih tua, berarti Empok duluan dong. Lo dong yang ambil duluan. Kan lo duluan yang kawin. Tapi kan ayah adenya Empok. Ye, gue tuh kawin gara-gara lu kawin duluan, makanya gue suruh kawin sama Nya. Kan harusnya sekarang gue masih pacaran sama Bang Umar, Bang Bepe, Bang Irfan, Bang Bahdim, Bang Bambang. Ribut aja. Aduh, hamil. Empok, Nya, Empok. Bukan saya Nya, dia duluan dong. Empok, lo duluan ceking. Empok, jebel. Weh, Gawen, ceking, diam. Lu tuh bukan lu berdua. No, di teras ada perempuan hamil. Siapa yang hamilin, Nya? Babe? Bukan. Aja. Bikinin teh manis. Ada wanita hamil minta teh manis. Ayo cepet bikinin, cepet. Beh, kan gulanya habis. Ya ampun, pinjem kayak beli kayak pokoknya bikinin. Sekarang ayo cepet. Makasih, Mi. Aduh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Sinta, kamu teh ngapain ke sini? Ngos-ngosan lagi. Mau minta gula. Gula? Buat apa gula? Buat orang hamil. Nya kamu teh hamil lagi? Bukan Nya, tapi orang lain yang hamil. Oh, babeh kamu pasti ngehamilin orang lain. Bukan, tapi orang lain yang dihamilin babeh. Aduh, salah. Bukan, tapi orang lain mau ngelahirin di rumah. Wah, itu mah harus cepet-cepet ditolong. Bener, Pi. Rezeki buat yang nolong. Udah, Mami, cepet ambilin gula. Papi duluan ke sana. Iya, Pi. Bobi, cepet ambilin gula. Gula pasir, gula batu, gula merah, apa gulanya Elvi suka sih? Gula. Gulali. Oh, iya, Mi, siap. Bercanda wae. Mi, setelah Bobi cari ke penjuru dapur, Ya. gulanya nggak ada. Aduh. Adanya ini. Hah? Itu kan manisan, Bob. Iya, kita kerokin aja gulanya satu-satu. Wah, kelamaan. Bawa aja sekalian ke sana. Ayo tuh, Bu. Ayo. Hah? Bibir deh, ayo kagak diajak, Pak. Minum dulu air putihnya, ayo buruan yuk. Ih, kok air putih sih? Saya kan punya teh manis. Aduh. Ya udah, air putihnya diminum dulu, gulanya habis. Iya nih ya. Ya. Ah, tapi bayi saya tuh maunya teh manis. Ya elah, Pok, udah minum air dulu air putihnya dah. Ntar kalau gulanya udah datang, jangan kata no teh manis, kopi, es jeruk, es durian, ngapa gue usah bikinin? Kalau es jeruk sih di rumah banyak. Bayi saya tuh maunya teh manis. Ribet banget tuh orang. Alah, nih bayar repot. Assalamualaikum. Salam. Padaan. Ah, ini Mbak yang sedang hamil ya? Sebentar, gulanya lagi diambil. Mbak itu ngidam makan gula? Mbak Tari ini ngidamnya minum teh manis. Oh, Harus diturutin ini. Karena kalau kita menolong orang yang lagi hamil, rezekinya pasti lancar. Nah, gimana kalau Mbak ke rumah saya aja, saya buatin teh manis di sana. Eh, jangan! Di sini aja. Ntar lagi lagi datang di sini aja. Ntar dulu aja gue datang kagak apa. Iya, aduh. Kan kasihan bayi saya. Oh. Mbak Tari, suaminya udah dikasih tahu belum?